Ehecutivonan di Repsol a bishita gobierno awe, entre otro, pa anuncia un cambio di structura di nan personal y pa presenta un ehecutivo nobo. For di 2012 ta existi un contrato entre Repsol y compania Arubano Petróleo CAP. E asignatura ta pa busca hidrocarburo, esta gas of zeta, den nos subsuelo. Como tal, Repsol a cuminsa cu un analisis sismografico den dos dimension. No a tarda mucho cu Repsol a asocia cu e multinacional poderoso manera British Gas y e compania frances Total. Despues di e sociedad aki a realisa un analisis sismologico den tres dimension. Na e momentonan aki ta interpretando e informacion y ta spera cu pa november di aña aki lo anuncia na CAP si ta continua cu e operacion. Den e caso ey, e siguiente etapa ta perforacion. Minister di Asunto Energetico ta sintiendo positivamente den e esfuerso. Resultadonan te awor aki cu nan ta analisando no tin conclusion di ainda, pero nan ta mustra relativamente positivo. Kiermen cu bay nos ta riba e aki, pa fin di aña aki decision lo wordo tuma kico ta bay despues. E siguiente fase ta pa base di boracion di prueba y esey normalmente ta tuma por lo menos un aña mas. Pero e proyecto ta canando den buena marcha y tin tin proyeccion tambe di schedule cu awor a traha di 2, 3 aña pasa. Anto, cos ta bay bon. Awe nos tin bishita di alto ehecutivo di Repsol, cu ta for di Spaña y for di Houston, na Merca, y a haci introduccion di un miembro nobo pa e team di exploracion cu tin aki na Aruba y hunto cu e prome minister Mike Eman, representante di compania CAP di Utilities, mi persona como minister encarga cu e proyecto aki di energia, utilidad y economia, tambe hunto cu e ehecutivo a sinta y repasa diferente informacion cu nan tin. Seguimos trabajando en el proyecto de Aruba, estamos muy contentos con el avance, llevamos en este proyecto desde diciembre del 2012, hemos hecho ya inversiones en sísmica 2D, sísmica 3D y estamos en este momento tomando testigos de fondo marino y esperamos poder tomar una decisión sobre la perforación del proyecto hacia fin del 2015 o principios del 16. Es uno de los proyectos que progresa más rápido de toda la cartera de Latinoamérica y en buena parte gracias a la excelente cooperación que estamos teniendo por parte de todas las autoridades de Aruba. Hecho ta cu compania poderoso manera Total y British Gas a asocia cu Repsol ta señala e potencial di area di exploracion. Ainda, sin embargo, no tin ningun